Kani ka por na ka liang ka yong i, ka jingyakhmat yong chairman yong ka SPDRF, yong ka ma Nehemia, lai chong jusi, wei toh ka jingthmu yong ka sorkar Assam set up ya ka university, kita ka chnong Khanduli. Tæ na ka liang yong i, na ka tu yong ka forum waroh kawi, da yoh ya chong DC ne, na ka liang yong u da ong, ha kini ki sngi ar sngi daw phah u ni yong i border district, bynta u lai inquiry, wei toh u ni ka thaw, wei toh u jingthmu yong sorkar Assam set up ya kani ka university, katkam ka jingyoo yong i, ka jingpaw ki kot khubor yong ka sorkar Assam, mada ktah lang ka ya ka thaw yong ka Meghalaya yong i. Khamtam ka yoo lang waroh ka jingpaw yong ka chnong Khanduli. Wa u set up ya kani ka university hapoh yong ka chnong Khanduli. Katkam tæ na liang yong i kam ka forum waroh i, i pyrchah jur wei toh kani ka bynta. Bad i jingkor le, yoh luti hadien ka jingwan inquiry na liang i border district, na liang i sngi kiwa daw wan, bai booh ding biang i, wei toh na liang DC kawa da kular u, university ka, du ka Friday na liang i daw wan i chem biang i, u tip ktah nam ktah ka ya ka area yong ka Meghalaya yong i. Ka jingchem yong i, wa da ktah ka ni ha, khamtam ka jingpaw yong ka chnong Khanduli, ha ki press media u mih liang sorkar Assam, chem iwa ka jingchah ktah ka area ka sor yong ka state yong i, wa da chah ktah cha ki. Katkam tæ ka mui border district, u chimkhia i toh kani, wa sñiawthooh iwa hapoh ki border area ni. Toh em chwa ka discussion lane ki jingpynbait chwa, chwa set up wan wan ka department wei toh liang Meghalaya ne liang ka Assam le. Tæ ka yoo ani ini ki jingyaid lai yong ka sorkar Assam. Wa em i chwa i jingtip liang ka state yong i, hynrei liang ki da leh direct i kam, si um ti ne liang DC yong i ryngkat border district, chimkhia i toh kani, u pynsangeh chwa, ne ki por le u em chwa ki jingpynbait, wei toh kani kam, tæ na ka liang ka forum yong i, itæ toh ka bynta, yoh ti dang booh ding wei toh kani, ni bynta u yadai u pun sang ni. Tæ u MLA yong ka 21 Baithalangso constituency, Assembly constituency, Rup Singh Teron, wa u Chief Executive Member yong ka Karbi Anglong Autonomous Council, Tuliram Ronghang, deilang u ka Member Autonomous Council, wa toh yong ka Naiñamrai constituency, ka Rina Terangpi, da wan leit pait ki, da ka jingthmu yong ki wow buh ya ka school ba da ka university ha ka chnong Khanduli. Tæ ya itæ thaw particular ym em tip i kam ka forum. Tang mih katæ ka pyrtuit Khanduli. Tæ i tip che iwa ka Khanduli, che kitu ki thaiñ chitu toh du kawi donhi. Katæ toh ka chnong Khasi Pnar wa nang hapoh urusan Meghalaya. Tæ em ro i kyntien iwa da klam ki, wa ong ki ka mut Meghalaya hoi dai sap. Meghalaya hoi dai sap ka mut, hei thaw ya bi spak hywet wa u pud u sam yong ka hapyrdi ka Meghalaya wa Assam. Tæ katkam ka jingtip i ka forum, ini ki thaw dang em ki hapyrdi ka jingyakyaput. Tæ ka mut, man na ka liang yong, ymtoh ong kiwa Meghalaya hoi dai sap ka mut u ya bi sbak u pud u sam yong ka Meghalaya, ne ma u pud u sam u ye u ong kan. Tæ sa kawi na katkam ka jingtip yong i mo, wa da em katæ ka status quo. Ka toh ya burom ka liang hapyrdi kini ki ar state. Kan em ki wan ki wan ki development, wanrah neibynta i roi par i paidbah toh em kam ya tip lang Pnar tylli ki DC lane Pnar tylli ki states. Tæ ya katæ ki em burom ki ne hap kam ya chem ki DC u da ong mo, em ka jingtip chi. Tæ kawi ka jingkylli wa buh, i da leh kitu ka kam da leh sop sop. Tæ i da lai inspect i, mynstep mynduwi leh, kammon u tip i katu ka thaw, neibhah ym em ki bru yong i kiwa yoo. Ye tæ wa wan pait, ye hei wan wan pait i. Tæ kawi ka jingeh. Tæ man ka liang yong i da kyntu i leh man ya ka sorkar, wa bud dien ko ya kani ka kam. Tæ lada dang hap hapoh pud u sam yong ka Meghalaya hi, la kammon kammon la mon toh chah, mon toh i lad i. Tæ ka development u lai ka toh, kam ki um bam um dih, lane kam ki school, kam kiwi kiwi. Toh man ong ware, hynrei kat ki university u chna ka de mut. Da le le toh de ko neibynta ka development hynrei. Tæ che ka dar wa neibynta kam u pud u sam thaw ni. Ka jingkylli ko heh ma ya ka sorkar Assam. Mi lem chna Hamren, Hamren ka toh kawi na ka big city yong ka Karbi Anglong. Ka jingkylli ko mi i le chna ki chadu cha border ni. Lem toh da ka jingmut wa toh u chim noh ya ki thaw ki bhaw yong i. U kynei noh ya ki thaw ki bhaw yong i. Chibun nang pyntan nalor katæ ki thaw sa Kheroni kawi na ka chnong kawa heh bha. Ileh ym booh ka university tæ. Toh wa ka thaw man wa yong ka District Council. Tæ sñiawsuk wa u DC chimkhia wa ong la da jingthoh cha u CM, yow pyntikna chuh chuh toh katai ka thaw kawa mut ki chna university toh ymtoh yong ka council. Tæ sivin le em kiwa ong katu katni wa lada wan kata ka scheme, lada wan kata ka jingchna university ki pyrtuit, pyrtuit ka development. I sñiaw kmen ne, nga sñiaw ong kani ka por, nga sñiaw pyrchah kam ka sei, jingpor, sñiaw pyrchah ne bhai le. Lada ong bei ha pyrtuit development one step man ki, man wan chimkhia yu nga kper yu na hoi, u chah bei yu mo. Tæ sñiaw man na ka liang yong i kam ka HPRDF, u pyrchah churi, u step man kawi le. Lada em ki jingthmu toh du ha kani ka thaw, ne ha kiwi kiwi tæ wan ki thaw, ye jingting lang yu ya pyrchah i jingleh kani ka West Karbi Anglong, ni ki por chi ki por.